Ó mare, eçé to faní to nai. E Ariyan. Ji báiya. Eçé to faní nai. Tui ekka iyót boya. Kiyáre baikka taikka no dis. Añár mikká duan buara dibar loi na, añár to duan sodon manon do na. Ó, duan de sai. रुको ज़रा, सबर करो। Ki óibo, fan tiya óibo? Fan tiya na beça, tiya háille lois. Ite bole fan tiya no ni zargoi diya. E babu, itare ekka bana sai. Añáttu kiyólla bana óiye de itare? Itare bana, añí no kuçiya diyum. Accá, thík asé. Ar bisti háitte bout beci. ठीक है। Bana foré de. समझ गया। Bisti háitte bout beci beça. Tui eçé fan tiya no di kiyólla zor? Tui eçé 5 tiya loi ar bani foré de. Tore na duan di óitor din sai na. Tore duan to dat loi de. Eçé ar bani foré de. Eçé maincór samne di. इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं। E babu, e, itare ehón doro gori manon. Doro na ar gori manon. Ar ham céc beça, tiya di félaiya, zaigói. Bisti ekká fai bout beci óiye ehón. Kire Ariyan, tore ke bani háiye sengori? Ite fan háiye, fan tiya no di zargoi, Allah banai diri. Tui to gura fua, ettór gori gori tui kengori bainnos? Añí babu báire kuçari banai de. Tui 5 tiyalla buli, tui 20 tiya diyére los gori banor de niki? Tor to duan gorá no foribo, tui añár duan to baire ehón. Tui hoçé zor goi de, itare bainne din kúli di zas na.